Ысынлап та, котлау һүҙҙәренә килгәндә, хәҙерге көндә беҙҙе үҫтереп, аяҡҡа баҫтырып, кеше иткән ул да булһа әсәй кеше. Шуға күрә, хөрмәтле радио тыңлаусылар, әйҙәгеҙ, әсәйҙәргә ҡунаҡҡа ҡайтып йөрөйөк, хәлдәрен белешеп торайыҡ. Ғүмер бер генә, әсәйҙәребеҙҙе онотмайыҡ. Ә хәҙер һеҙҙең иғтибарығыҙға Рәдиф Зарипов башҡарыуында «Балан йыя әсәй» йыры яңғырай. Күндәр юйыла, үткәнде мин онотһам, һүҙҙәр иҫтәтә, хистәрҙе мин уйлаһам. Ҡабатлай, нимәгә улай була? Әсә йөрәге балаһын ташлап китә. Икенсе тормошҡа ул хәҙер юлланды. Хоҙайҙың янында мәңгегә ул ҡалды. Мәғәнәле һорауҙарға яуаптарын аңлатманы. Миңә шуларҙы иҫтәргә генә ҡалды. Башымда минең уйҙар һөрөп ҡайнай. Нимәгә шуларҙы икенсе кеше аңламай? Нишәп Хоҙай үҙ уйынын уйнаны, ниндәй бәләне тормошҡа арнаны? Нимәгә улай була? Хоҙай үҙенә алай. Яҡшы кеше юҡ микән? Үҙенә тартып ала. Нимәгә улай була? Хоҙай үҙенә алай. Яҡшы кеше юҡ микән? Үҙенә тартып ала. Бына ваҡыт үтте, шул саҡтарҙан яуызлы уйымдан минең йөрәк һыҙлай. Ваҡыт миңә дауа, ул мине йүнәтер. Ләкин иҫтәлектәрҙе юймай ул ҡалдырыр. Күптәрҙе инде хәҙер яңғыҙлыҡта ҡалдырған. Әсәй тигән һүҙҙәргә иҫтәлектәр генә ҡалған. Күпме улай хәлдәр булды һуңғы ваҡыттарҙа. Йәш баланың йөрәге яңғыҙ итә. Ләкин уға ҡарамаҫтан әсәй һине ғәйепләмәм. Һәр саҡ ҡыйын мәлдәрҙә иҫемә төшөрәм. Ә инде яҙмышым шулай тормошта ҡоролған. Ошо йырым менән һине иҫкә мин төшөрәм. Нимәгә улай була?